This is gonna be the best epic fails video you ever see. First up, Kaden. Kaden, what do you have to do for us today? Epic fail of a round off. Okay, an epic fail of a round off. Is that what you said? Yes. Okay. Now let's see it. You know what a round off is, right? No. So, let me Just do it, just do it, just do it. Do you move? Hey, are you okay? Ow. No. Are you all right, honey? No, it's okay. Now it's me, Sam. Doing what? I am going to run as fast as I can. Oh! Oh! Ow! Next up is me again, and I am going to do an epic fail with handstand. Yeah, that's gonna be hard. Very hard. Go. You okay? I am really horrible at handstands. Just kidding. This is a real handstand. Yeah, now everybody's really gonna be able to see through. Yeah, no, really, it's not my best. Told you. Kaden, don't crawl on that dress. Now, this is gonna be something that may be very easy for you, but very hard for me. What is it? Talking very fast, and I'm going to say awesome sauce. Oh, yeah, okay, okay, yeah. That is how you do it. Wait, is that how you, did I say it right? No. Wait, let me try this again. Purple pizza. Pita, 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 pata, pata, papa. Chick, pita, pa, ada. Pita, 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 pita. Pita, pita, pita. Are you done? Pita, pita, pita. Fine. Next is me again. And I'm gonna do